Aku ka bejaku pasal beserakup mansang nyadi tuai besai. Lebuh nuan agi baby, baru ada lalu pansut ari perut indai nuan, nuan disapi, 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 disapi. Tauka ditusu, ditusu. Dalam pengelama berapa bulan, iya enda tau enda disapi tauka ditusu. Tang lebuh nuan udah angkat nyadi bujang, Pengelama nuan udah nyadi bujang ukai disapi agi tang diajar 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 laban iya diatu nunyu nemu makai kediri. Tang iya perlu ajar laban agi bujang dara bedau nemu utai ulu ili. Agi perlu diberi kitai pengajaran penemu. Diajar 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 sampai sudah kawin udah bisi anak udah bisi uchu kati nya agi disapi baka apai Cikgu Sanggau. Ti ka disapi tu baka aku umur 50 taun agi perlu disapi. Iya diatu ukai patut disapi ukai patut diajar iya patut ngajar. Iya sebagai apai iya sebagai orang ti tuai udah dulu makai garam kenu ke jaku kitai penemu dunya nya tang diatu dulu makai jaku Tuhan. Dulu nemu jaku Tuhan. Laban iya udah lama amat nyadi Kristian mayuh amat penemu jaku Tuhan iya nya ngajar, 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 ngajar. Pertumbuhan rohani Kristian enda tau enda disapi dulu lebuh kitai baru masuk Kristian. Ajar bekeni ku besampi, ajar bekeni ku ngiring, ajar bekeni ku mai orang ngagai Tuhan sampai ke iya nerima jaku ajar. Iya udah nyadi apai, nyadi orang ti tuai besai dalam pengarap. Lalu enggau pengadang kitai, orang nya deka ngajar orang bukai. Menyadi dalam Jesus bisi tiga perkara ti ka disebut aku dalam ayat tu. Nomor satu, pengidup ti chukup dalam Kristus enda tau enda bebendar. Nomor dua, pengidup ti chukup mansang besai tuai dalam Tuhan enda tau enda dilepas. Nomor tiga, pengidup ti chukup mansang besai tuai dalam Tuhan enda tau enda kudus. Kitai macha ba ayat enam enggau ayat tujuh. Paul ngajar orang di Kolose enda tau enda bebendar menyadi. Enti kitai udah nyadi orang Kristian, enti kitai udah nerima Jesus sebagai Tuhan enggau Juruselamat, bebendar kitai. Amen. Anang alang-alang. Rajin kitai, aktif kitai, semangat kitai. Anang ngelusu. Aku meda sekeda enta bisi hari pakai siap kedua. Laban semayang kitai tu SIB reti nya siap. Sip bini datai minggu tu laki enda enggau. Minggu baru bini datai sip iya. Minggu dudi anak datai sip iya. Iya ke kitai tu SIB dia sip. Gerija Tuhan tu ukai orang ti nyaga malam baka sida polis. Gereja Tuhan tu ukai baka orang ti kerja ba hospital ngai enda besip-sip. Sama bela datai enda ibu besip-sip. Amen. Aku selalu madah enggau bala anak ku, kin magang kita anang besip-sip. Nuan ngiga kediri aku ngiga kediri. Bisi leka jaku kiti Iban tu enda betul, nyangkung aku lagi ku iya. Oh tudah tuai makai benar benar ditu ngensepi perut apai tuai kena datai nya nadai mih kenyang ati diri dia. Enti bekenya menyadi nya meh enda kiti Iban. Siku aja ninga jaku Tuhan semah udah nyadi kenyang ketegal jaku Tuhan laban sanu tu ninga dia nya masuk ditu terus pagi ngagai sida sida sebilik laban kena enggau. Komputer kitai enda meh nyadi utai baka nya amat pintar untak kitai tang enda nyadi utai nya. Nyangkung aku lagi ku iya. Pemendar apa pun nuan makai ditu menyadi enti iya enda enggau nadai meh kenyang di rumah din. Pemayuh apa pun jaku Tuhan didinga nuan ditu enti laki enggau bini nuan enda enggau nuan enda ulih nyangkung iya. Pulai nuan lagi ka mai jaku Tuhan ke udah ditusui aku nuan enda ulih ngajar nya enggau silik baka nuan ke ninga jaku aku pagi tu. Anang mudah ditipu. Nya orang dunia ti nyebut jaku nyangkung-nyangkung nya. Ku macha iya lap enam enggau tujuh. Pemendar utai ti diajar Paul. Laban kita udah nyambut Yesus Kristus nyadika Tuhan, diau begempung meh kita dalam Iya. Awakka urat kita nyerangkap dalam ba Iya, dirika pengidup kita beduduk ba Iya, lalu nyadi lebih agi tegap dalam pengarap baka ti udah diajar ngagai kita lalu selalu meri puji. Benar-benar. Laban kitai tu udah nyadi Kristian, kitai udah tinggal pengidup lama kitai. Kitai udah tinggal pengarap lama kitai, pengarap aki ini kitai. Lalu sehari tu kitai disebut orang Kristian reti nya nitihka Tuhan, orang pengikut Jesus. Enda tau enda begempung. Begempung meh kita dalam Iya. Begempung enggau Tuhan, begempung enggau diri sama diri dalam Tuhan. Benar-benar ti tu ngajar bala kitai. Bejaku pasal keperpaduan, Tuhan meri mayuh chunto pasal idup begempung tu menyadi. Baka tubuh tu mayuh perengka tang begempung nyadi siti tubuh. Tiap-tiap bagi dalam tubuh tu nyukung tubuh tu lalu iya nyadi sempurna. Jari nolong tubuh, kaki nolong tubuh, mata nolong tubuh, mulut nolong tubuh. Bekerjasama membangun. Orang Kristian enda tau enda begempung dalam Tuhan nirika tubuh Kristus iya nya eklisia. Nya alai kitai guna pemeri penau ti diberi Tuhan. Anang semina sida pelayan, anang semina sida gembala, tang guna pemeri penau diberi Tuhan. Amat-amat kitai menyadi. Anang bisi kompleks puak-puak tauka bisi tim-tim dalam gempuru gereja kitai. La kitai ulih diau begulai besama-sama. Lebuh maya kita datai hari minggu anang duduk dia belama, duduk dia aja belama, duduk dia belama. Uji minggu baru duduk di depan ditu anu anau, minggu nyin ila kian ke tukar-tukar no posisi kitai. Aku udah merati sebagai gembala, suah aku merati tu. Nama sanu nya tak dia aja ya, sanu nya dia aja tang semadi aku enda negur. Enti aku dua tiga bulan enggau kita nemu aku dini no posisi nuan nya. Tu orang ti enda nemu begempung. Patut kitai enggau sida sanu aku duduk lemai tu meda merening dulu dini no sanu duduk kia kitai duduk. Nama jaku Tuhan nya tempik-tempik ketipai. Anang bejaku mansai enggau iya, tempik-tempik ngasuh iya bebendar ninga. Laban bisi sekeda tak nyadi fokus ninga jaku Tuhan. Kitai ke bebendar tadi nego-nego pai. Ha nya. Begempung. Baka rumah tu enda ulih nyadi rumah enti enda disokong oleh tiang enggau perengkah ti udah dipasang kitai lalu iya nyadi sempurna. Rahasia dalam hal kitai begempung dalam Tuhan tu menyadi enda tau enda rindu ke orang bukai baka rindu ke diri empu. Baka kitai rindu enggau diri laki bini, baka kitai rindu enggau bini anak kitai, kitai rindu enggau kitai diri sebilik, kaban ibu kaban aya kitai dikerindu ke kitai. Baka kitai dalam sekayu rumah nya nemu ngelala rindu ke pangan diri nyamai endur begulai sekayu rumah. Baka kitai rindu ke bansa diri. Rindu agi kitai ke bansa Iban enti kitai enggau bansa bukai laban kitai nemu jaku iya nemu ulah enggau pendiau iya. Nya pengerindu Tuhan ti udah ditabur kena kitai begempung dalam Tuhan. Amat amat tu. Nya alai Paul madah diau begempung meh kita. Alak ke urat kita nya rangkap lebih dalam. Bisi urat unjam. Sebagai Kristian enda tanda masuk mendalam. Masuk ke dalam kin urat uncham kitai. Kayu tapang enda ulih dipuput ribut. Di meda kayu tapang nya besai amat laban urat uncham masuk ke dalam din. Ka bekeni kati biu balai mangka iya enda ulih rubuh. Tang koko kitai nya urat iya nyerangkap di luar aja lebuh dipuput ke ribut rebah. Sebagai seorang Kristian enda tau enda masuk lebih mendalam tentang pengidup Kristian kitai tu. Bisi pengalaman peribadi ti amat mendalam enggau Tuhan. Baka nuan enggau laki enggau bini nuan, nemu nuan nama utai ti kedeka laki nuan? Nama utai ti dikerinduka iya? Nama pengelemi laki nuan? Lebuh kitai begulai enggau Jesus, kitai deka ngasai kuasa Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai kitai enda peduli utai bukai ti ngachau kitai laban kitai bisi penemu ti amat dalam dalam Tuhan. Ti kitai dikelese, dikeduan, dipesalahka orang, puji Tuhan. Nya tanda bawa Yesus bisi dalam kitai. Pengidup kitai lain ari orang bukai. Nama ku iya, Dirika pengidup kita beduduk ba Tuhan. Lebuh kitai berumah besampi, lebuh kitai bumai besampi, lebuh kitai ka tinduk besampi, dani pagi besampi. Kati ka birak deh pastor besampi ka kitai besampi. Aku ninga siku benung birak terima roh kudus. Terima jaku nyelai dalam jamban nama kebuah ga benung iya berak pula ku ingat ke roh kudus lalu terus jaku nyelai datai. Mesti beduduk ba Tuhan. Sebedau anak nurun sekul besampi dulu ngasuh iya ke sekul. Sebedau sida ujian ngasuh besampi dulu. Beduduk ba Tuhan bereti nya anang ngiga batu kena ngunsut ba kening ngambi ke pandai sekul. Indai aku suba maya aku sekul bisi batu bisi mata. Sebedau di ujian wat unsut ke ba kening nuan ku iya. Ambi batu nya unsut ke ba kening enda ibu belajar. Ni enda tipuan penipu lebih besai ari batu nya ditikau ku udah nemu Tuhan. Nadai batu nya ulih nolong. Tuhan kitai nya beduduk ba Tuhan. Dirika pengidup kitai ba pemun ti kekal. Baka bisi sempama orang ngentak ke rumah. Siku ngentak ba atas pasir nyamai chukup nyamai menya tadi. Enda ibu kitai bebenar laban nya ngena skup aja pun udah ulih ngaga lubang. Enda kitai niri ke rumah. Tang siku tu ngentak ke rumah atas batu. Lebuh bio balai datai mangka ke rumah nya tadi. Iya ti ngentak ke rumah atas batu enda rubuh. Tang iya di atas pasir anchur luar biasa. Pengidup kitai Kristian begempung amat-amat enggau Tuhan, rangkap dalam ba Tuhan, lalu diri ba Tuhan. Nama reti tu? Aku ka nyimpul jaku tu menyadi, tu meh orang ti disebut iya diatu, awakka kita lebih tegap ari hari ke udah. Begempung enggau Tuhan iya ti kuat nyerangkap dalam dalam iya diri ke pengidup kitai. Benar benar orang tu. Amen. Tang kitai enda bebendar nepan Tuhan ba motosikal kenu ku jaku sepiak kubal sepiak nya gilin kena meli minyak gas jarup seduai laki bini ari Bukit Aup ngagai Sungai Mirah. Bini Jarup duduk ba belakang Jarup, Jarup start motosikal. Bini iya tu tadi laban iya sepiak megai kubal, sepiak megai tong tong minyak gas. Start nyadi lu guet ke motosikal nya lalu laban kena bepegai ba Jarup lalu terus telentang labuh entu da bini iya. Jarup wew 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 datai di Sungai Mirah nurun ini dom meda ini dom di belakang. Ni tudah ni dom ku iya. Pulai baru jarup meda ini dom tadi nganu. Ti tu ku iya. Nah nemu aku labuh ke telentang nama aku buah. Nah ulih bepegai ba jarup deh. Sepiak tu kubal sepiak tu tin minyak tai nya tong kena meli minyak gas. Lebuh ka reba ni ni ulih megai jarup agi. Uji simpan ke kubal nya di depan merap jarup nya nadai orang ka ketawa kitai nya bini kitai laki kitai. Jaku ajar ngagai kitai nya. Anang alang-alang kitai enggau Tuhan. Amat kitai duduk di gerija tang enda bepegai enggau Tuhan. Amat kitai nyebut diri Kristian tang enda dalam kitai. Mimit aja utai datai lalu tepelanting kitai. Paul tu chukup pintar iya ngajar. Begempung amat-amat nyerangkap dalam diri pengidup atas iya. Apa pun utai ti berjadi, tegap tetap tegap. Amen. Aku meda kita ditu baru-baru nadai orang lama. Kini ke tunga orang lama suba taun 91. Udah dipuput keribut magang-magang. Kedua. Dipelaba ke aku kita ke ari taun 91 udah nyadi pastor magang. Taja enda full time. Udah nyadi pastor magang. Naka penemu penalam penemu kitai udah diulih kitai kenyau ari taun 91 sampai sehari tu. Patut nuan udah lebih agi penemu tau nyadi pastor enda ibuh sekul injil. Tiap hari minggu kitai ninga jaku Tuhan. Laban begempung amat-amat ba Tuhan. Nomor dua, pengidup ti chukup mansang besai tuai dalam Tuhan iya nya kitai enda tau enda dilepaska. Lepas ari ajar antu sitan, ari sida sempulang gana pangkau libau, Adat beburung, adat bemimpi, penti pemali, takut punik, takut menawa. Anang takut ke orang ti maya orang mati nya tadi lalu tama ke bilik ngidup ke api di ruai. Takut semengat orang nya ngeregau sebelanya. Oh meda bangkai orang mati nyu enda ulih tinduk malam hari takut antu. Datai di pendam nyu takut nyeregu bulu. Orang ti beketu agi ingat ajar antu sitan. Orang ti beketu agi ingat ajar aki ini sida baka utai ti diajar aku kemari. Ni meh tudah ngaga engkeramba, ngaga pentiap. Nyut anak kitai nya bisi buk, bisi pukat dingka dia, daun pingan, cakaran manuk nya nama nya cakar manuk nya. Kena nyaga rumah kenu ke jaku. Sarang engkerawai dingka ba mua pintu. Kain tampai manang disimpan dia kena nyaga rumah. Nya alai kitai mesti dilepas ari pengawa antu sitan, ajar antu sitan. Ajar antu sitan nadai Bup Kudus baka tu menyadi. Kala kita meda bup sitan, bup Tuhan tu iya ditulis ari pemungkal sampai pemandang penebal-nebal bup nya. Tang antu sitan nadai nadai bup. Nama kebuah laban iya bejaku ngagai kitai lalu kingat kitai nya tadi. Enda tau makai sawa ku iya, mali sawa meh kitai. Oh enda tau makai labi. Nadai tau makai labi. Nyadi dalam Jesus Tuhan udah ngelepas kitai. Mega ari ajar aki ini kitai. Belajar nginsap kita wat. Laban ti temuai datai ke rumah kitai enda nginsap ku mai orang jai kitai nyup tu udah belajar kitai nginsap. Makai sirih pinang kita wat. Laban ti temuai datai di rumah kitai enda ngenah ke orang Sirih. Jahi kitai kenu ku orang. Belajar meh tudah aku makai sirih. Mayuh ajar. Ngiga pengaruh kita wat di kitai mansa menua orang bisi orang bisa dia mati kitai demba pengaruh orang tudah sekeda sampai ngagai Kalimantan. Ajar mensia. Tang utai nya ngajar kitai nadai bisi pengidup dalam iya. Nginsap kitai lalu batuk kering ba pengujung kok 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 antu kitai sebenarnya insap nya ngasuh kitai batuk kering ni tudah paru paru kitai nyu kering jema bisa insap nya ngirup ai bisa baka nya. Puji Tuhan kitai mesti dilepas ukai semina ari pengawa antu sitan ari ajar mensia ti mai kitai limpang menyadi tang mega ari ulah pendiau karakter kitai. Nombor tiga ke disebut ditu, pengidup ti chukup dalam Kristus enda tanda idup kudus lalu tuchi. Mayuh chukup mayuh ayat ke udah dibacha dalam Kolose nya tadi. Aku mai kitai meda iya. Sekena aja ulih dibacha. Nama aku iya ari ayat ti lima sampai ayat 25. Idup dalam pengelepas nya tadi nya ayat 20 sampai ayat 23, ayat 24. Idup kudus nya alai kita enda tau enda madam ke pengingin dunia ti bekerja dalam kita. Nemu jaku madam? Utai nya ke idup padam kitai ga. Iya mega idup padam kitai ga. Padam sekali. Sekeda madam lalu tuchur baru. Suba udah badu nginsap, nginsap baru. Sekeda suba udah nadai agi ngirup mabuk, ngirup baru. Nya alai iya madah ditu madam pengingin dunia ti bekereja dalam kita baka bambai kereja kamah, ingin tubuh, tenguk ke jai enggau rangka. Tegal utai baka nya pengeringat Allah Taala datai ba sida ti enda ngasi. Tang diatu kita enda tau enda muai, diatu iya madah madam, diatu lalu muai. Padam udah nya buai. Bisi sekeda padam enda dibuai. Ngetu dulu engkai lah. Insap ja padam lalu buai. Amen. Ai bisa padam lalu buai. Anang lalu padam lalu dia. Iya madah ditu buai. Kini ke tunga ke ti buai iya. Jauh-jauh buai nya. Nya baru kitai enda tetemu ke agi. Udah dibuai deh. Pengaruh amat dibuai ku jaku meri ngagai sanu masuk semayang ila minta baru pulai. Nadai mansang-mansang kitai. Nadai mansang-mansang laban nama kebuah laban nya ngadang kediri pulai baru. Tang diatu kita enda tau enda muai semua utai tu, iya nya pengeringat, ati ti ngeransi, enggau ti begedi, nadai patut jaku ti betena tauka jaku ti jai pansut ari mulut kita. Anang bula ke pangan diri, laban kita udah ngelengkaka pendiau kita ti lama enggau kereja iya. Lalu idup enggau pendiau ti baru tu meh mensia ti baru, iya ti endang digaga baru ulih Allah Taala neladan gambal Iya, ngambi kemansang nemu Iya enggau silik. Sagi agi penyalah tu bekereja dalam kitai, sagi agi penyalah ti baka tu agi enda dibuai kitai. Enda dilengka ke kitai. Lengka buai sama. Pengeringat, jaku betenah, jaku mechat, bula pangan diri enti nya enda dibuai enda dilengka lalu kitai enda ulih nemu Tuhan enggau silik. Laban pengeringat kitai, jaku betenah nya ngasuh mampul mua kitai enda tepeda ke pengerindu Allah Taala. Tang lebuh Allah Taala udah menolong kitai lalu kitai beresi tuchi ari semua pengawa tu menyadi, nya baru kitai meda diri segamal enggau Allah Taala. Munyi ku menyadi kitai Justin tadi, nadai meh orang ti sempurna sagi kitai dalam dunya tu bedosa meh kitai. Tang lebuh kitai nemu pengasih Allah Taala iya nuchi meresi pengidup kitai, tu bekebuah kitai berani madah sehari tu besaksi pasal pemanah Tuhan. Dulu suba aku jai tang sariet tu aku manah. Jaku ajar pasal kekudusan perlu dikembuan setiap orang Kristian. Enti kitai deka mansang lalu nyadi tuai besai dalam pengarap, enda tau enda idup dalam kekudusan. Lebuh kitai udah idup dalam kekudusan semua penyai, dosa, penyalah udah nadai agi lalu nyamai meh kitai tu udah begulai enggau bini kitai. Oh kitai sebagai laki nya rindu ke bini bepegai lebuh bejalai bepegai ke jari menya diau. Tang bansa kitai adat bansa kitai tenama kitai tepegai jari bini belama-lama meh meda sanu nya neh nyengai jauh ari bingi ku iya. Nadai orang ke ngerampas bini ku dikeleseh dikeduan. Tang orang putih bepegai ke jari lebuh maya bejalai lebih becium-cium sida. Aku kai ka mai adat orang putih ngagai menua kitai tu menyadi. Tang empa pengerindu sida enggau bini sida. Sida tambi enggau cherita Hindi nya becinda sida di bawah pokok kayu. Niki ngagai ke atas ke nurun baru empa pengerindu sida enggau laki bini sida. Dilakun sida di depan orang. Pasal pengerindu nya. Meliur bala sida ini meda cherita Hindi ti bepeling mepeling ba pun kayu. Ngeli tinggal dua igi bekenyang. Tang tang enda ulih begulai enggau bini. Anang belakun pengidup Kristian kitai tu. Enti madah rindu ke bini, rindu amat-amat. Amen. Pegai-pegai bini kitai. Pandai di berapi indu daling ku kitai. Pandai amat di berani. Indai tuai ku enti nyi merap-merap iya ke nya, amat tu ngai jauh aku ku iya. Dipuji-puji maya berapi di ngeleseh ke aku ku iya. Laban nya adat bansa kitai. Enda tau dipuji-puji. Malam enda dipeda orang baru kitai nemu pengerindu nya. Tang siang hari enda tau dipeda orang bepegai jari bini kitai. Longkar terlalu longkar pengidup kitai sebagai suami isteri. Apai sanu duduk dia ini sanu duduk di belakang dia. Metudah anak kitai baka bisi utai ti dipedua kemaya gempuru. Akhir suba nganu bansa kitai. Hari ni adat ke dibai kita tu indu sepiak laki sepiak. Tu ukai adat Iban ku iya. Enti idup kitai kudus baru kitai nyamai begulai enggau bini kitai, begulai enggau anak kitai, begulai enggau orang ti kuli enggau orang ti nyadi majikan kitai. Lalu nya utai ke dipelajar praktis pengidup setiap hari lebuh maya kitai udah idup nyadi tuai besai dalam Tuhan. Amen. Masalah ti dipeda aku sehari tu, bini kerja, laki kerja lalu anak tinggal kediri. Taja pen pia kitai ngambi amah meri sida latihan ngambika sida iya ngayanka pengerindu ti patut kitai orang Kristian ngagai anak. Hari bisi maya kitai mai bala anak kitai keluar ngirup meh kitai sebelah pasar din bejalai ngagai sida mai sida iya cuti ngagai menua jauh ngambika bala anak kitai semakin hari semakin ngasi ngasaika pengerindu kitai sebagai apai indai. Enti anak keti sekul ngagai Semenanjung Malaysia anang miss sekali seminggu mesti talipon. Nama rita di wat, nama pengawa nuan diatu wat, kami benung besampi ke nuan, kami pechaya nuan mujur. Bala anak ku enggai enda pulai tiap ujung minggu. Anak ku ti nombor dua tepaksa ngangau indai kin ngagai Miri awak ke merap uchu iya ba kerita. Pagi tu udah sempuk sembayang pagi tu sida pulai ari Miri. Anak kami ti ketuai Christina udah ngasai penyinu kitai sebagai apai indai lalu sida tiap minggu pulai. lalu sida diau begulai sejalai enggau kitai laban dia meh endur ti paling nyamai begulai enggau apai indai ti nemu Tuhan. Nama kebuah laban pengidup kitai udah chukup mansang besai tuai dalam Tuhan. Iya enda ulih bermula sekali gus lalu nyadi tekala nya tang bepun ari peribadi kitai. Ubah dulu peribadi kitai lalu kitai ulih ngubah orang bukai. Enti nuan sebagai bini, laki nuan bedau rindu ke Tuhan, nuan dulu diubah. Pulai tu ila madah ngagai laki nuan, I love you darling taja iya agi ngirup mabuk semua. Ih kati ku tu ka sinu ka aku, aku tu agi ngirup ku iya, nemu iya sedar ila. Laban nadai pilihan bukai agi, mabuk apa pun iya, kitai tetap rindu ke iya. Sampai nyadi tuai ila, ka tinggal dua igi ngeli, I love you darling ku kitai. Aku madah ke indai tuai aku, ni pengelama nuan agi ka sinu ka aku, indai dom ka aku. Diatu aku agi handsome agi nuan ka semak enggau aku. Kati enti aku nyu tuai ila bungkuk. Nenek sudah tua. Ah burung kakak tua. Burung kakak tua tinggal di jendela. Nenek sudah tua giginya tinggal dua. Lecum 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 oh la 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 lecum lecum laban tinggal igi lecum lecum oh la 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 lecum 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 oh la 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 burung kakak tua ukai ngelese sida ti tuai tang laban pengerindu kitai ngagai sida iya. Bansa kitai chukup mentas enggau orang tuai. Tang orang ti kaya lebuh deh tuai enda ulih diintu baik ngagai seri kenangan di batu 13. Tang bansa kitai nadai kala aku meda engka bisi dua tiga tang mayuh kitai begulai enggau apai kitai enggau indai kitai taja sida udah tuai biar iya mati dalam jari kitai. Amen. Tanam pengerindu Tuhan dalam pengidup kitai laban kitai udah mansang chukup tuai besai dalam Tuhan. Idup bebenar dalam Kristus anang alang-alang. Ti semayang semayang amat amat biar kitai peradak ke nyawa enggau sabak-sabak. Enti belagu belagu amat amat aku meda di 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 semenanjung di nama nya Kalimantan kemari sida melompat lompat lompat lompat. Ha, kami di SIB Grace ah kami lompat lompat. Bisi indai sim lebuh iya udah belagu melompat lompat udah gerai. Dalam beberapa bulan tu orang ti ngiring laban orang baru enda nemu mai orang melompat. Iya madah enggau aku pastor nama ke enda mai ngelompat aku nyu sakit ku iya. Kitai selalu melompat kemari gerai aku ku iya. Nya aku madah minggu tu mesti mai sita melompat. Anderson ngiring minggu tu. Oh lompat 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 sida iya gaga amat. Sakit lenyau. Perut ti buncit nyu nemu turun semua gemuk-gemuk dalam nya. Lain ajar gembala tu. Laban penggaga Tuhan. Hati yang gembira adalah obat seperti obat hati yang senang. Amen. Nama kebuah kitai tambung kuku siapakah aku ini Tuhan mana agi kitai betempik ke jari melompat menari muji Tuhan. Maya aku ngajar seminar di JB, sementara waktu saya menyampaikan firman Tuhan orang melompat gaga ninga jaku Allah Taala di belakang dian. Aku enda nemu sama iya gaga ninga jaku nya untuk diri empu tauka iya gaga ninga untuk orang bukai. Ada banyak orang yang mendengar firman Tuhan bukan mendengar untuk dirinya tapi mendengar untuk orang lain. Lompat-lompat di belakangnya awak ke sanu ninga utai ke disebut. Anang ninga untuk orang bukai tang ninga untuk diri empu. Amen. Rugi kitai. Rugi kitai enti semina ninga untuk orang bukai. Haleluya. Tu meh utai ke disampai dikenataika aku. Kitai deka nyadi sempurna. Ngai alang-alang. Chukup mansang besai tuai laban hari penatai Tuhan nyau ka semak. Anang berani nganti penatai Tuhan nya enti pengidup kitai bedau selesai. Enti kitai agi lemi agi lembau asuh ke rajin agi pengarap kitai ke udah seminar tu au. Kita ke ngelusu ngelusu ngelama tu asuh rajin agi datai semayang. Enti ngelusu ngelusu macha bup kudus asuh suah agi macha bup kudus. Enti ngelama tu mimit mimit aja pemeri meri mayuh agi. Begempung amat amat enggau Tuhan. Enti ngelama tu enda kala bejalai ke rumah panjai, tanya enggau pastor, kemaya kitai bejalai pastor? Pastor anang nganu sida iya nama dia udah ninga KKR kemari ga. Nya enda ibu sebut nya ngagai iya. Atur mayuh agi tempat endur kitai bejalai. Exercise iman kitai. Nya baru kitai nemu diri kering dalam Tuhan. Aram kitai bediri semua bebenar idup dalam Tuhan. Idup dalam pengelepas iya. Anang betuai ka ajar enggau pengingin tubuh mensia enggau pengawa antu. Idup kudus tuchi. Praktis idup kitai begulai enggau bini, begulai enggau anak kitai, begulai enggau orang bukai. Angkap meh semua kereja ti dikereja kitai kena kitai nupi diri nya pengawa ke Tuhan. Sebarang pengawa ti dikereja kitai, kitai bekereja nya ke Tuhan. Tuhan nya majikan kitai. Tu minta bala sida ti main musik datai ke mua.